Nisam živjet. Grunili su tuve sve. Gledajte njih kako se slatke. A ništa ne vidim, rekao, auto spavaju. Ovo nije ubrzano. Ovo nije bilo ubrzano. Nešto lijepo. Da ne poludimo od užasa. I ti. I Bilik. Inače, morate znati da je seriously hladno, ne ono taktički imam kabanicu da se ne smočim, nego onak zima je. Moj najdraži patuljak isto mreže kišu koju i ja. Kreša catching up. Jedva smo razumjeli pravila, jedva. I sad sam sad tek skužila, mi slavimo tvoj rođendan, dakle 16.7. onak, vedra nemamo dolčevite, a vi ste u vestama. Ono, summer party. Ovo mi je prvi ovakav dom. Molim ti si najbolji. Nemoj slučajne protnike, budeš baš doma, onak.